Jangan yang meredong. Tadi bunyi. Tidak, gimana sih? Gak hidup dah, Ja. Kenapa emang? Mungkin knalpotnya bocor kalau nggak mampet nih. Bensin, bensin. Bensin mah banyak tuh. Ya udah liatin dah kenapa dah. Dah, kok jadi nyuruh gua? Motor emang motor gua, motor lu yang ngerti. Iya. Lu yang turun, soalnya kalau lu yang nyela kaki lu sakit, nggak mungkin bisa. Iya, bener-bener ya. Lah, lu yang turun, nanti gua yang nyela. Oke? Iya. Oh, turun lagi tuh. Saya bukan yang nggak berhasil menangkap superhero, tapi selalu ada aja pengacau yang menggagalkan saya. Maksudnya? Ada 3 pengacau yang menggagalkan saya. Yang pertama, orang tua berbadan gede, namanya Barry. Terus 2 orang temannya superhero, mereka sangat dekat dengan dia. Siapa? Namanya Dinda dan Arif. Saking gedenya rumah, ada aja pintu yang nggak kekunci. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Romat kemana sih Romat? Romat! Mat! Aduh! Roy! Roy! Masya Allah, gue ditinggal lagi sendiri lagi dong. Mat! Roy! Ah, emang terus gue gampar juga di anak nih. Kayak bocah teriak malam-malam. Ngapa malu kemalingan? Teriak-teriak. Yang kemalingan siapa ya, Landung? Gue pengen makan. Ada. Bang pengen makan teriak. Makan mah kalau ada nasinya makan, bukan teriak begitu. Nangka bubur. Kan lu tahu gue nggak bisa jalan, sakit. Bengkak. Sakit kaki lu? Iya. Bukannya sakit? Lah sembuh. Nah itu berarti sembuh. Lah sekarang lagi sakit, Landung. Halo. Kalau emang sakit lapar, jalan. Mau warung banyak, jalan. Biasain. Jadi kalau sakit kita rasain, tambah parah. Oh. Jalan kayak gini. Truk, truk, truk. Bisa jadi sembuh. Mudah-mudahan patah. Om Bima ngajak Dinda ketemu. Bagaimana Dinda? Kamu mau kan? Om rencananya mau ajak kamu makan malam. Kamu gak ada acara kan malam ini? Iya sayang ya? Gimana ya Om? Dinda itu Om. Ayolah Dinda. Kita kan sudah lama tidak makan malam bersama. Ya? Dan juga mumpung Om lagi nggak sibuk nih. Ya udah Om, nanti Dinda kesana ya. Oke, makasih ya sayang ya. Om tunggu ya. Iya Om. Din. Kenapa lu? Kok kelihatan gelisah gitu? Rif, gue mau ngomong sesuatu sama lo, tapi lo janji ya jangan bilang sama siapa-siapa. Yang tahu ini cuma lo sama gue doang. Ya udah, rahasia apa? Jadi Hah? Jadi Om Bima itu? Mesti diakalin ini mah. Ada ini, nggak bakalan kesetrum kalau pakai ini mah. Kebuka. Udah dong. Jangan cerewet dah. Hidupin. Udah dong, lapar nih. Ya udah naik, masih duduknya di situ. Gua kagak bisa jalan ke sono lah nih. Ya, jalan dari situ kemari, jajal jalan. Sakit, tandung. Jajal lu, jajal, jajal. Kagak bisa nih. Tuh, sakit banget. Gua kalau Gimana sih lu ah? Budak banget, ya. Cerewet lu orangnya ngomong apa lu? Ada. Kan kaki gue yang sakit nih. Apa diangkat? Aduh, waduh. Aduh, ujung. Aduh. Nah. Lu bagaimana sih? Kan gue udah bilang ya, sakit jangan dibiasain, dilawan. Nanti penyakitnya pergi. Lu kelewatan sama tungtung kayak bagaimana? Kayak gue jangan ditangkap kaki gini. Jajal dulu, jangan suka putus asa jadi orang. Kagak bisa. Kagak ngerti amat lu. Nih, lu lihat nih, gua nggak bisa jalan tuh. Nah, itu. Nggak sakit kaki gua. Ya, ilah pakai balik lagi. Tolongin gua ya. Tuh. Gua buat Nah. Bukan teman, gua budak banget nganterin lu. Ayo. Berat. Berat. Udah naik lu duluan lu naik. Iya, ini mau naik gua mana? Lu duluan. Udah gampang gua mah. Iya, tuh. Udah. Terus. Masa lu ngapa jadi nempel ke gua sih? Badan lu kegedean. Kaki lu yang songong, bukan sih ke sono larinya. Nggak jadi gua anterin dah. Ya. Ribet amat lu tinggal nganterin gitu doang lu. Lah. Montong diajarin, emang gua bocah. Lah yang bener dong. Tadi bunyi. Udah, gimana sih? Gak hidup dah, Ja. Ngapa emang? Mungkin knalpotnya bocor kalau nggak mampet nih. Bensin. Bensin mah banyak tuh. Ya udah liatin yang knalpot dah. Dah, kok jadi nyuruh gua? Motor emang motor gua, motor lu yang ngerti. Iya. Lu yang turun, soalnya kalau lu yang nyelah kaki lu sakit, nggak mungkin bisa. Iya bener-bener ya. Lah, lu yang turun, nanti gua yang nyelah. Oke? Iya. Oh, turun lagi tuh ah. Abis muka gue dicakarin lu mah bener-bener dah. Lo siap-siap lah lo. Siap. Mampet apa lu nggak ada yang mampet selah. Hebat lu Ja, gua yakin dah bisa dandanin motor. Udah kan? Sip. Ya. Adek. Tinggalan. Bapak. Apa kabar, Pak? Baik. Mau ngapain kamu kesini? Saya mau makan, Pak. Lapar. Oh, mau makan? Iya, Pak. Kira-kira tempat makannya di mana ya, Pak ya? Mau tahu apa mau tahu banget? Oh, mau tahu banget dong. Kira-kira di mana tuh, Pak? Sana. Saya makan dulu atau ya, Pak ya? Putar ini. Putar. Lagi. Lagi pemberani, mandiri, berbudi. Kok jadi diikat begini sih, Pak? Sesama itulah hobinya. Tak pernah memandang dulu siapa yang ditolongnya. Kalau kamu resah, kalau kamu susah. Pak, bisa siapa? Super Dede, Super Dede. Dengan kekuatan supernya, dia selalu ada. Super Dede, Super Udah. Mending kita bawa aja ke bawah. Ayo turun, bawa yuk. Aduh, kamu teh kenapa sih? Duduk. Aduh. Saya mau tanya, kalian ini kemari mau apa? Saya lapar, Pak. Mau makan. Jadi bukan datang kemari mau ngeratain panti ini? Bukan, Pak. Saya tuh baru keluar dari penjara, Pak. Cuman perut saya lapar. Jadi saya mau minta makan. Masa nggak boleh sih, Pak? Kalau minta makan sih boleh-boleh aja. Tapi caranya kan bukan begini. Datang aja minta. Kalau begini kan sama kayak maling. Itu kan profesi saya, Pak. Makasih ya. Dinda. Malam, Om. Malam. Apa kabar, Om? Alhamdulillah, baik. Dinda, suka duduk. Dinda mau makan? Nggak usah, Om. Tadi Dinda udah makan. Pesan minum aja. Mbak, jus sirsaknya satu ya. Makasih, Om. Ya. Ngomong-ngomong, Ada apa Om? Tumben banget ngajak Dinda ketemu. Biasanya Om sibuk. Dinda, Dinda, masa mau ketemu sama keponakan harus ada perlu. Tapi ada sih, satu Om mau bertanya sama Dinda. Mau nanya apa Om? Kamu kenal superhero? Kenapa Om tanya gitu? Dinda, kamu kan tahu kalau memang Om ini penggemar superhero. Kalau memang yang kamu kenal, tolong temuin Om sama dia. Kamu bisa kan? Lagi mikirin anak saya, Dek. Saya sudah lama mencari anak saya, tapi kok sampai sekarang belum ketemu juga. Kalau misalnya kamu yang butuh bantuan, apa superhero akan datang juga? Maksud Om? Mau pada kemana nih? Mulai sekarang panggil saya calon Pak RW. Bikinin babe surat tes dikit aja buat pidato. Buat kampanye pemilihan ketua RW, Be. Betul. Jangan ngimpi lo, Landung. Jadi RW. Yang pantas jadi RW nih, Jaja. Jaja. Hidup Papi Jaja! Masya Allah, emang berat ya perjuangan seorang ibu buat melahirkan anak. Makanya jangan pada durhaka sama orang tua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.